Ad rajiɣ cwayt aytma suytma bac ad bdiɣ live inu. Partajat akina. أستغفر الله العلي العظيم. إذن على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مبارك عليه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من كل شر. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من كل شر. Yaytma suytma, ad qadawem s raǧǧaɣ tunwur. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، وطبتم وطاب مقامكم، وتبوأتم إن شاء الله من الجنة منزلا، وأعوذ بالله وإياكم من كل شيطان ومن كل بأس حل بالأمة. بسم الله الرحمن الرحيم. إليكم بعض مستجدات هذا اليوم، يوم في الأسبوع الثاني من فيروس كورونا، على قناتكم Arrif inu. Yaytma suytma. Yaytma suytma, nhar-a mic teẓrim akineɣ di lmawqiɛ al-iliktṛuni Arrif inu, negga kiwem مجموعة من الجولات. Yaytma yeǧǧan ɣa daxer niɣ ɣa barra aytmatneɣ. Negga kiwem jawla di tendint n Nnaḍur. Negga kiwem jawla di tendint niɣ di lqabila n qaryat Arkman ṣabaḥan ak umatneɣ Lɛellali. Negga kiwem ljawla di Bni Sidal ak umatneɣ Ṭṭeyyeb Lhadi. Negga kiwem ijjen ljawla kadalik ɣa tawima d ccawariɛ n tendint n Nnaḍur zzaysen ak umatneɣ Muṣṭafa Qubaɛ, lustad Muṣṭafa Qubaɛ d lax Jellali. Negga kiwem ijjen ljawla kadalik ak umatneɣ Ṭṭeyyeb Xuja di tendint n Uzɣenɣan. Mani i kenniw nḥawel a kenniw nesqarreb bra ma tettuɣ umatneɣ Meqrac Muḥemmed. Danita nḥawel ma amkan a kenniw nesqarreb s marra timeslayin mtɛellqa s ṣṣeḥḥet-nneɣ, s ṣṣeḥḥet n rwacum imaziɣen, s ṣṣeḥḥet n rwacum n Nnaḍur. Nufa ولله الحمد, ay aytma suytma. أول حاجة استثارت الاهتمام n الرأي العام n tendint n Nnaḍur huwa lḥala-nni i intacar lvidyu-nnes, neqqar-as neccin aṭas x مواقع التواصل الاجتماعي, lvidyu wenni yewḍan deg Uzɣenɣan. Lḥala wenni لا علاقة لها بمرض الكورونا. Ssiyed-nni يعاني بمرض مزمن, lmarḍ n ssekkar, yewḍa yesxef. إذن لا علاقة i lmarḍ n كورونا. الأجواء ممتازة جدا والحمد لله. أول حاجة، نقط إيجابية سأذكرها بالتفصيل. U tmenniɣ ad tpartajam live ay aytma suytma, لأنه ad yiri d lḥalaqat bac inni wa ifehmen zeg aytmatneɣ, xuṣuṣan i tirin ɣa barra aytmatneɣ, i wa ifehmen اللغة العربية, porque ntari s mic twaram, ntari s اللغة العربية di lmawqiɛ n Arrif inu, aṭas i teqsiḥ xasen أنه ad fehmen i wawaren, aṭas i les messages, i الأخبار. Ntḥawel ma amkan a kiwem ntwaṣal s yirs n tmaziɣt bac ad taweḍ الفكرة كما ينبغي. Kur ǧiret amecnaw ɣa tsaɛet-a ɣa 10:30. Yaytma suytma, tandint n Nnaḍur, بشرى لكم, tandint n Nnaḍur wa days ura d ijjen lḥala n virus كورونا. لحد الساعة tandint n Nnaḍur سليمة معافاة من كل الشر، شر هذا الفيروس, n jriḥect-a n lvirus n كورونا كوفيد 19. Wa days ura d ijjen lḥala di tendint n Nnaḍur, من مصادر موثوقة, nazu aṭas, nettaṣel ak الإدارات, xeddment ak الإدارات, tuɣa dinni ijjen lḥala, qa dinni ijjen lḥala لحد الآن, entre parenthèses, lḥala n temɣart-nni i d-yusin zi Iṭalya, tenni mazal ɛad les analyses-nnes wa tbitent بأنه qa days كورونا, النجاة، إن شاء الله ad tiri معافاة سليمة. Tandint n Nnaḍur d lmanaṭiq-nnes والنواحي صفر حالة كورونا. Nnuqṭa wis tnayen, uzzuɣ ɣa xas cira. Nnuqṭa i d-yusin zéro كورونا, tus-d s lmejhudat marra n yaytmatneɣ. Ilebban ddeɛwa, isḥessen ɣer les messages n ddula, isḥessen s nniyet-nsen, isfekkan di lmeṣlaḥa-nsen, d lmeṣlaḥa n ɛerrimt-nsen, d rwacun-nsen, d familya-nsen, d weydud marra n Nnaḍur. Lḥemdulillah, iwdan ltazmen tudrin-nsen, illa lqilla lqalila. U lqilla lqalila-ya neqqar-asen s tanita, neqqar-asen ɛafakum, duret ɣer lbuyut-nwem. Duret ɣer lbuyut-nwem, teqqimem zdat yemma-twem d lwalidin-nwem, li'annahu lmes'ala mic-nni ɣid nnaḍ, lmes'ala xaṭira jiddan. Danita ad nekc ijj n chapeau d ameqqran, mic d-ggiɣ ɣa ṣṣbeḥ, nniɣ-awem i yat Nnaḍur, bravo xawem ay Imaziɣen. Nnuqṭa wis tnayen, ad nekc ijj n icada temɣa i l'amn lwaṭani, wa kadalika rijal ssulṭa, min baynihum marra ttafaɛul i ǧǧan lɛamil iqlim ṣaḥib lǧalala x tmdint n Nnaḍur, Ɛali Xalil, wa kadalik lbaca n tmdint n Nnaḍur, u jamiɛ lquwad, jamiɛ lquyyad n tmdint n Nnaḍur, u jamiɛ aɛwan ssulṭa. Muhim marra bikull bismihi, igga lmejhud-nnes u lmejhud yemɣa. U axir wa mic twakbem akineɣ lḥamalat i ggin di jamiɛ laḥya, swa u di liqlim n Nnaḍur ikmer, deg Uɛerwi, di Serwan, di Nnaḍur, di Bni Nṣar, di qaryat Arkman, ntḥeyya-ten marra kull ijjen s yisem-nnes, aɛwan ssulṭa, neqqar aɛwan ssulṭa u rijal ssulṭa, s kulci-tsen, ɛafakum, cukran x lmejhudat i tteggem, cukran x lmejhudat i tteggem, xaṣṣatan axmi tettwaṣalem ak ccabab, teqqam-asen wa teffɣet ca, wa teffɣet ca, wa teffɣet ca. Nnuqṭa wis tnayen, uzzuɣ zzay-s ḥeddaɣ rebɛaḍ n lummahat. Tanita nnuqṭa wis tnayen ɣas negzem. Rebɛaḍ n lummahat, rubbama ssulṭa d neccin kamujtamaɛ, niɣ ka-iɛlamiyun, di rrasail-nneɣ, nufa ijj n listiqbal d aṣebḥan s waṭas zi aytmatneɣ ccabab. Ccabab ssawaren mliḥ, ǧawaben akik mliḥ, qqimen di tudrin-nsen, teggen-d llayfat-nsen, sweɛɛan lɛailat-nsen. Walakin nufa ijj n lmuckil ak lummahat. Lummahat-nneɣ, غفر الله لنا ولكن، حفظكن الله، akken tiḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. A yemmat-nneɣ marra, ɛafakent qqiment cwayt di taddart. Mazal ɛad ntwara timɣarin ddurent di ccawariɛ. Mazal ɛad timɣarin qesdent ɛad leswaq. Qesdent mini supermarket. Niɣ qesdent Merjan. Ɛafakent qqiment di tudrin-nkent. Tḥefḍent x rwacum-nkent, xuṣuṣan mara ɣakent iḥenjan d imeẓyanen. Porque neẓra aṭas iḥenjan imeẓyanen di ccawariɛ. Neẓra aṭas iḥenjan imeẓyanen di laḥya cceɛbiya. Neẓra aṭas iḥenjan imeẓyanen, tiḥenjirin timeẓyanin tirant deg ubrid. Ɛafaken, arrem-ten ɣa taddart, li'annahu wa ǧǧi bu d lɛuṭla, wa ǧǧi bu di lɛuṭla, bilɛeks, ixeṣṣ ad treɣmed mmi-c, ad treɣmed yeǧǧi-c, annahu ad tkemmer lmusim-nnes ddirasi. Dinni lqanat rrabiɛa, xaṣṣa tegg-d lbeth, mmic as-qqaren, ddurus-nsen. Laqsam lichadiya marra. Nnuqṭa wis tnayen, dinni lmawqiɛ liliktruni lwaṭani igga wizarat Amzazi, ad tebɛen dayes ddurus-nsen. Tanita ixeṣṣ nnuqṭa wis tnayen. Nnuqṭa wis tlata, ijj n chapeau d ameqqran, ijj n ccamxa d tameqqrant, ijj n bravo xawem ay aytma, tarwa n Nnaḍur, wa ten-ihemm bu frank, wa ten-ihemm bu lhemm n ddenya, li'annahu ssnen, umnen zi lqaɛida rrebbaniya d laḥadit n Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d liman bilqaḍa'i walqadar, rami iqqar Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: والله لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها. Yat ssuq Lmurekkeb. Ssuq Lmurekkeb nhar-a ibelleɛ marra. Ssuq Lmurekkeb wa tarẓim ura d ict tḥanet. Lqayṣariya wa tarẓem ura d ict tḥanet. Wlad Mimun wa tarẓem ura d ict tḥanet. Manaya yesfarraḥ s waṭas, u yukc-aneɣ ijj n ccuɛur yemɣa s waṭas, bi'annahu rrasail-nneɣ ttakwaḍent, u neqqar-asen akken iḥfeḍ Sidi Ṛebbi i aytmatneɣ yeǧǧan di ssuq, u neqqar-asen bravo xawem. Dinni ca n lmaḥallat la ɛalaqa. Wa znuzin. Wa znuzin ra min ɣa necc, wa znuzin ra d ijj n ḥajet, ahen tafeḍ arẓmen. Mayemmi tarẓmeḍ cek? Xmi ɣa tafeḍ lqehwa tbelleɛ, ad tafeḍ restaurant timeqqranin bellɛent, ad tafeḍ ɛad bnadem itegg lḥerca yarẓem. Ad tafeḍ ɛad bnadem itegg lemsemmen, niɣ itegg lbeɣrir, yarẓem. Mayemmi tarẓmed cek? D wa d ssuʔal i ɣa ṭerḥeɣ. Wa teggid ca x ṣṣeḥt-nnec? Wi xak ɣa yesɣen أصلا? Ad neggzeɣ ɣar tneqqiṭ nneɣni. Nnuqṭa yajja ixeṣṣa xas cireɣ. Nnuqṭa ixeṣṣa ad ḥemmleɣ dayes lmes'uliya, inni iǧǧan qqar-asen ccin ttanin x lminbar n Rrasul صلى الله عليه وسلم. Nxarṭen aṭṭas n yaytmatneɣ lfennanin. Ntcekkar-iten si lminbar-a. Yaytmatneɣ الإعلاميين, marra kur ijjen s yisem-nnes, kur ijjen s lminbar-nnes. Ntḥeyya-ten s waṭṭas x les vidéos teggen. Ntaf الأساتذة-nneɣ, a ten-yeḥfeḍ Ṛebbi, ura nihni nxarṭen, u ggin منصات رقمية, u ggin الدروس عبر اللايف, ggin aṭṭas n twaraten, sɣaran tagranzect, sɣaran tafransist, sɣaran الدروس n الأدب, sɣaran الدروس الاجتماعيات x اللايف, neẓri-ten neccin s tiṭṭawin-nneɣ, wanita d ijjen chapeau i yaytmatneɣ n الأسرة التربوية. ولكن mani iǧǧa ddawr n رجال الدين؟ Mani iǧǧa ddawr n الأئمة n المساجد؟ Mani iǧǧa ddawr n dduɛat i ɣaneɣ kur ijjen s yisem-nnes? Ad ɛawdeɣ a s-iniɣ بأنه qa ddawr-nnum هو دور توعوي، هو دور تحسيسي، هو دور إبلاغ ولو آية x النبي صلى الله عليه وسلم. صحة المواطن هي بالدرجة الأولى، tenni iǧǧan الأهم. Ixeṣṣa tafat teffɣem عافاكم. الله يجازيكم بخير. الرصيد-nwem العلمي d ameqqran xaneɣ. Lfikra-nwem d tameqqrant xaneɣ. Mamec tessawarem kenniw wa teǧǧi bu mamec nessawar neccin. Kenniw ɣawem lḥikma di lmawɛiḍa, ɣawem tsemma الرزانة di lmawɛiḍa, ɣawem الأسلوب n lmawɛiḍa ḥsen, ɣawem ربما الأسلوب n التلقي الآخر ḥsen, iṣbeḥ ktar. إذن عافاكم, s lminbar-a neqqar-awem ffɣet-iw, ولو عبر اللايفات، ولو عبر akken ɣa twaṣlem ccin ak Arif-inu, niɣ ɣa twaṣlem ak الإخوان-nneɣ di ca n lmawqiɛ nneɣni, akis-sen teggem الحلقات, a tent-neksi, a tent-nencar, a tent-nuc i yiwdan. إذن نحملكم المسؤولية، المسؤولية جسيمة tanita i رجال الدين. رجال الدين, wenni ttanin x lminbar n Nnbi صلى الله عليه وسلم, u neccin aqqaneɣ على مقربة zi ccehr n الرحمات d lbarakat d Lqurʔan, شهر رمضان الكريم. نسأل الله عز وجل أنه ɣaneɣ d-yas Ramaḍan, wa tiri lvirus-a قد رحل عنا, a tiri uya xaneɣ bac a nestemteɛ s صلاة التراويح, a nestemteɛ s Lqurʔan n Sidi Ṛebbi العالمين. ممتاز. Ad neggzeɣ ɣar nnuqṭa wis xemsa. Nnuqṭa wis xemsa هو mayemmi mazal ɛad السلطات tesqa wa teggi ura d ij الإجراء. من هذا المنبر نقولوا بالعربية، من هذا المنبر كنقولوا للسلطات ديال مراقبة الأسعار، المفتشية ديال مراقبة الأسعار، راه الناس قتلوهم، قتلوهم بارتفاع الأسعار ديال المأكولات الأولية. ملي كنهضر أنا على البوفرية، كنهضر على العدس، وكنهضر على الحمص، كنهضر على اللوبيا. من تجبر كيلو د اللوبيا وزايدين فيه 3 دراهم، وملي تجبر كيلو ديال الحمص زايدين فيه 5 دراهم، راه حشومة وعيب وعار. هادي خص تدخل السلطات في القريب العاجل لردع هؤلاء يعني تغريمهم غرامات اللي غتكون هو السد ديال المحلات ديالهم. أنا من وجهة نظري تسدوا ليهم المحلات ديالهم، وانتم عارفين شنو هما المحلات اللي داروا ال monopole، اللي داروا الاحتكار للسلعة، عارفين شكون اللي محتكر السلعة. في الناظور كلشي باين، في الزغنغان كلشي باين، في العروي كلشي باين، وكنشاهدوهم بالعين المجردة. النقطة الأخيرة أو النقطة السادسة. النقطة السادسة، بغيت أنه نعطي إشارة. اليوم يا يثما سويثما، اليوم نهار نوح غا فارماسيا. غا فارماسيات نگا يجن الدورة غا فارماسيات باش نزار يثماثنغ مامش تمعامالن اك فارماسيا. ونسن مش ذاوم نيغ إضناض بأنه روقت ن الرواح. ويتا ذ روقت ن الرواح. روقت ن الرواح، روقت ن توسوث. إيوذان تحتاجن شوية ن أموكسيل، تحتاجن شوية ن دوليبران، تحتاجن شوية تسمى ن الدواوات يجا les antibiotiques. مامش إذ وم د غا ياس الفكر نوم، أخ مني مارا صحاب فارماسيات، قانش قا تاسن د غانغ إيوذان، قا كسين انغ دوليبران، قا يكسي 10 ن دوليبران، قا يقارش قا غاري فاميليا. نيغ أذ يكسي الدوا ن صحاب السكوار، أذ يكسي الدوا ن صحاب السكوار، أذ يجمر مارا مين غاس. Niɣ ad ijemmer ḥwayej yeǧǧa-t teḥtajen الأمراض المزمنة. Manaya neqqar-asen i aytmatneɣ d suytmatneɣ, ɛafakum, li'annahu dinni lmexzun n الأدوية mic tessnem kenniw i d-ttawin zi Kaza, qa yenfad بسرعة. Ɛafakum kur ijjen ad iksi ɛla qedd lmaraḍ i dayes, ɛla qedd tsemma lḥala i di yeǧǧa, bac ad yejj uma-s nneɣni ihercen s nefs lmaraḍ i di iherc netta, ad yaf ra netta Doliprane, ad yaf ra netta Amoxil, ad yaf ra netta tsemma Cataflam, ad yaf ra netta tsemma lanwaɛ n yeǧǧan les antibiotiques n teɣmas, niɣ ujeǧǧif yeǧǧan teḥdaja-ten, niɣ xarabi, ad t-yaf. Manaya ixeṣṣ labud ad t-nuc. U ḥetta rrisala i ṣṣaydaliyat. Rrisala i ṣṣaydaliyat d paramédicalat. Ra ḥcuma xawem, ay aytma. Ḥcuma xawem annahu iwanṭiḍen a hen-tzenzem nhara. Mara iḍen tuɣa tekkem-asen 4 n ddrahem, nhara teggim-asen 6 n ddrahem. Qa ɛib u ɛar u ḥcuma xawem. Tḥemmlem mes'uliya nwem ura d kenniw. Ɛawnet ura d kenniw i aytmatwem. Xmi ɣa tafed tacmant i tuɣa iteggen 6 duru, nhara tegga 1000 frank, 1200. Ḥcuma xawem. Ixeṣṣ a niri cwayt waɛyin u nemɛawana ya wiya. S lminbar-a, tḥeyyiɣ i aytmatneɣ g Uɛarwi. Mejmuɛa ixeyyaḍen, wanita d ijjen rrisala twejjheɣ i ixeyyaḍen i ɣarneɣ da di Nnaḍur, xuṣuṣan ninni i tuɣa da iɛettren ssrawer, niɣ iɛetter, qa ad yas ɛad ṣṣif a uma, a wetma, a ten-itxeyḍen, ad yas ɛad ṣṣif, ad asen inni iḍaɛekḥen inni lxarij, ad txeyḍed tcektita f melyun, ad txeyḍed aqafṭan s 300, 400 alef, ad txeyḍed i aytmam d suytmam leḥwayej, cek txeyḍed traxi, nhar wa ǧumi mi ɣa txeyḍed traxi, xeyyeḍ abeɛda ticmamin i aytmac. Twaṣel ak ljemɛiyat, budar ad ac-d-awin les matières premières, mi qqaren المواد الأولية-nni, bac ad aɣ-tegged ticmamin abeɛda baṭer, baṭer abeɛda. Tanita d ict n tneqqiṭ labud zzayes. Taneqqiṭ nneɣni uzzuɣ a ɣa-s-cireɣ. وهي مهمة جدا. مهمة جدا. Tessnem iḍennaḍ nniɣ-awen بأنه dinna aṭas n yaytmatneɣ wa xeddmen. Dinna aṭas n yiwdan tuɣa xeddmen di leqhawi, tuɣa xeddmen di rristurat, ɣasen iḥenjan. Nniɣ-awen بأنه nhara msakin wa ǧi mani ɣa xedmen. Dinni iwdan nhara wa ɣasen min ɣa ggen, wa ɣasen ura min ɣa ccen. Dinni iwdan ɣasen familiyat-nsen wa daysen thillin. Wa daysen thillin u tegga wa ǧi bu qqaɣ-t-id من وحي الخيال, qa-yen d jjiran-nneɣ. Tura mara texzam ammu zdat-wem ad tafem jjiran-nwem kif kif, msakin meqṭuɛin, walakin wa tettan ca, wa qqan ca, daysen عزة النفس, daysen lkarama-nsen, wa zemma bu zzays ssehwan. Tanita qqaɣ-asen i aytmatneɣ yeǧǧan d الجالية المغربية. الجالية المغربية yeǧǧan di lxarij. Nessen belli kenniw, الحمد لله, walu, walu ɣak ṣṣuṣyal-nnec, walu bellɛen xac di taddart, ssakkwaḍen-ac-d min ɣa tecced ar tawwart. Tanita nessen-it, nessen بأنه ال minimum daywem dinni wenni itɛicen qaɛ aqelluha di Sbanya ɣas recwaɣ-nnes, ɣas paro-nnes, itxeḍḍas 500 uru. Ad iraḥ ɣar ṣṣuṣyal ad as-d-kkcen ɛad min ɣa yecc. Yeɛni, mliḥ xawem. Inni di Biljik mxiyar daysen irebbeḥ 1000, 1200 uru. Waxxa wa ixeddem qaɛ. Ay aytma, qa danita aytmatwem di Bni Sidar, di Buyafar, di Tawima, di marra Tcurat, di Miḍar, di Ben Ṭeyyeb, di Driwec, wa ɣasen ca qaɛ, walu msakin kemmren, tuɣa xeddmen di lqehwa, tuɣa xeddmen di lmeṭɛem, tuɣa xeddmen di rristurat, tuɣa itawi-d meskin ayenni ixeddem di teḥrat, itegg taḥrat, tuɣa issufuɣ itegg taḥrat, cbakiya, walu nhara, ɛafakum. Mara tessekd-as-d 100 uru i ccher, qa tessen ad ig ammu, a k-icegg ijjen ddeɛwet. A k-iksi ddeɛwa ɛemmas, wellah, wa ssi min zit ɣa terqid qaɛ. Manaya ak neccin tgid ka teḥsis ntfekkar dayes i aytmatneɣ. Tuɣa tkessint, a timɣarin n lxarij. A timɣarin n lxarij, tuɣa akiwem ssiwren, nhar wa neḥdij bu a nebna timzidawin. Timzidawin mewjuda aṭas. Timzidawin n ṣṣalara d mɣawin tɣa iɛemman. Wa neḥdij bu a nɛemmar, neḥdaj a nɛemmar timzidawin, maci a nebna timzidawin. Walakin, bac ad teksed tsemma txadent-nnem, niɣ ad teksed ddeblij-nnem, niɣ ad teksed, mic as-ɣa-nini cci n lmeṣḥef-nnem, ad teksed lillah. Uci-t i ca familya-nnem qa yeḥdaj meskin. Wa ɣas walu. Niɣ cek i tuɣa ixsen ad iraḥ ɣar lḥij. Cek i tuɣa inwan ad traḥed ɣar lḥij. Ggin lqurɛa wa tuqeɛ ca dayek. Ggin ɛawed lqurɛa, wa tuqaɛ ca dayek. Lḥijj aqa-t g aytmac. Lḥijj aqa-t g wenni ihercen s cancer, wa yufi ura minzi ɣa iseɣ ddwa. Lḥijj aqa-t g wenni meskin d ameɛḍa, ɣas xemsa iḥenjan. Niɣ aqa-t deg ijjen iṣeḥḥ, ibedd x iḍan-nnes, walakin meskin ihrec ɣa daxer. Ihrec, wa yufi qaɛ minzi ɣa iɛic. Wallahi ma ɣas tafed ura d baṭaṭat di taddart. Manaya aqa neqqar-it-id li'annahu nuzzu ad nthir lintibah n yaytmatneɣ d suytmatneɣ iǧǧan di lxarij bac tsemma ad thillan deg wiǧǧan-nsen awwalan. ذوي الأرحام, الأول ذوي القربى، واليتامى والمساكين وابن السبيل، d amezwar. Ɛad ixedni ɣa nexzar g iwdan-nni iǧǧan ɣa barra, g yinni d aɣ-d-inḍen. Mumtaz. Nnuqṭa nneɣni uzzuɣ ɣa ccir. Ad negzeɣ ijj n tneqqiṭ iǧǧa muhim. Xmi nessawar x umehruc, nessawar x sbiṭar. Xmi nessawar x umehruc, nessawar x sbiṭar. Sbiṭar danita di Arrif-nneɣ, mic twaram akidi, di Arrif-nneɣ tsemma dinni sbiṭar Lḥasani di Nnaḍur. Dinni mejmuɛa n mustawṣafat. Mustawṣafat-nni nessen bi'annahu l'aɣlabiya-nsen tenḍen daysen imuccwen. Aɣlabiya-nsen xwan, niɣ ad tafed d ijj firmiru, d ijj firmira, msakin tenḍen dinni, ad as-kcen ca n mawaniɛ lḥaml, mawaniɛ lḥaml, niɣ ad as-kcen ca n pumaḍa-nni n tiṭṭawin, niɣ ca n ḥajet teḥdac tammuq ad ac-t-kcen dinni, ca n pastiyat-nni n ssekkar, niɣ ca n ḥajet ad ac-t-kcen. Walakin nessawareɣ x sbiṭar Lḥasani u d l'aṭibba-nni dayes. Neqqar-asen si lminbar n Arrif-inu, الله يجازيكم بخير. Nessen bi'annahu ddawr i tteggem ddawr d ameqqran s waṭas. Nessen bi'annahu rrisala i tteggem kenniw risala عظيمة جدا وجليلة جدا. Nessen bi'annahu lxadamat i tqeddmem i lmujtamaɛ mɣarent s waṭas, u xuṣuṣan di nnawazil, xuṣuṣan di lqaḍaya iǧǧan amecnaw tina. Ssneɣ bi'annahu tɛerrḍem lxuṭura n lḥayat-nwem bac ad teḥyam i nnefs. Ssneɣ bi'annahu mara tusid cek dinni a firmiru, niɣ ad tazed cek ay aḍbib, ad tɛawned yaytmac di sbiṭar Lḥasani, wa tǧi bu tɛewreḍ. Wa tǧi bu taẓeḍ taɣmart. Ssned bi'annahu lmuraqaba cwayt niɣ tsemma ad taẓeḍ taɣmart, ad tased ad tuyad. Ssen bi'annahu qa mara yemmut wenni yawm lqiyama ac-iseqsa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Awar aqa qqareɣ-t-id da, walakin mi t-id-qqareɣ, teggeɣ-t xayt d lḥujja, u ssneɣ belli ad tẓad cek, ay aḍbib, a taḍbibt, ssneɣ u dinni zzay-wem nuzaha, u ssneɣ dinni curafa, u ssneɣ bi'annahu lmihna-ya lmihna n yinni xef terḍa yemma-tsen d lwalidin-nsen. Walakin qa dinni tarwa n ḥram kadalik. Dinni yinni ixunen l'amana di kul amcan. Danita mara txuned l'amana u Ṛebbi ɛezza wa jall, فأذنوا بحرب من الله. Danita ixeṣṣ ad tafad tessnem. Idan sbiṭar Lḥasani, ɛafakum taset-iw ɣas, xuṣuṣan di ḍḍerfiya-ya. Ggem protection i ixef-nwem, gget les gants-nwem, cek kenniw tessnem ktar zzayneɣ, wejhem-aneɣ-d nnaṣa'iḥ ɛebr llayfat-nwem, nec mara ẓriɣ duktur Faska di live, a ɣas adfeɣ, ad reyḥeɣ. Mara ẓriɣ duktur, porque ssneɣ-t netta, ismawen-nsen, Tuhami, niɣ ad ẓreɣ duktur nneɣni, niɣ, muhim, ddakatira-nni cwa ten-ssineɣ ca, kur ijjen ad issiwer, ad reyḥeɣ nec, psychiquement ad reyḥeɣ, moralement ad reyḥeɣ. Tfehmem? Ixeṣṣ ddur-nwem ura d kenniw ad twaṣlem ak iwdan. Xmi tiri ɣar-wem lweqt wa tǧi bu tenni. Ad tasem ɣer sbiṭar Lḥasani. Ijj n tneqqiṭ nneɣni. Taneqqiṭ nneɣni huwa lmiṣḥat lxaṣṣa. Lmiṣḥat-a irakmen tterwa. Lmiṣḥat-a lxaṣṣa, neqqar-asen d rrezq-nwem, ay naɛam. Ad txedmem i yixef-nwem mezyan, a ɣar-wem d-asen imehrac mezyan, walakin ad taqam Ṛebbi ɛezza wa jall di l'athmina, taqam Ṛebbi ɛezza wa jall wa yarnim bu x aytmatwem, abeɛda ɛla l'aqall tarnim xasen, tarnim xasen, mara tuɣa dayes leḥriq, as-tqeblem-t. Ɛla l'aqall aḥbem zi kul waḥed. Qa lmihna n ṭṭibb teqqar aḥbed zi kulci. Wa tǧi bu taḥbed s wenni i texsed ad tɛewreḍ deg ijj n l'azma qa-neɣ dayes, nuzzu ad neqqed dayes aytmatneɣ. Maci ijjen yehrec s kuruna, لنفرض أنه yehrec s kuruna, dayes coronavirus, aqa dayes, wa tneqqded ca, wa s-tessiɣid bu ufus, wa s-ticced bu ufus, cek i ɣar tǧa miṣḥa xaṣṣa, i d-issifen Chiffre d'affaires nnec teggeḍ 2 melyar, niɣ teggeḍ 3 melyar. Ɛafak, ɛafak, aḥbes ya aytma-c. D wanita d awal. Axiruha minzi ɣa xetmeɣ. Minzi ɣa xetmeɣ u tmenniɣ tsemma ad yawḍen rrasa'il inu. Rrasa'il inu huwa annahu ad nestamer di lḥemla nneɣ. Lḥemla nneɣ la lilxuruj. Qqim deg umcan nnec. Qqim ak familya nnec. Qqim ak rwacum nnec. Qqim ak yemma-c d baba-c i xak iɛizzen di taddart. Xmi ɣa teffɣeḍ, ffeɣ ɣa ḍḍarura. Ffeɣ ad tawid ca n ddwa. Ffeɣ ad tawid aɣrum. Ffeɣ ad tawid jject. Ad tawid butagaz. Maca qḍa lḥajet nnec, dwer ɣa taddart nnec. D wanita d awal. Ad nɛic di taddart 14 yum, niɣ 15 yum, niɣ ɣar ccher, ḥsen zi mara nɛic g imeḍran, a xaneɣ darren ccer, ad tafeḍ xdenni neḍrem ixef nneɣ, neḍrem tudart nneɣ. D manaya xseɣ ad iniɣ, tqadiɣ kenniw s waṭas. U ssneɣ ila aytmatneɣ ksin akineɣ rhemm, aytmatneɣ di lxarij qa ura neccin qa nkes akiwem rhemm. Ura neccin nteggu-t xawem. Ura neccin ɣarneɣ aytmatneɣ, ɣarneɣ tarwa n ɛzizitneɣ, ɣarneɣ lfamilyat nneɣ. Marra wenni issawaren ires-nneɣ n tmaziɣt, iǧǧan di Hulanda, di Biljik, Fransa, di Urupa tekmer. Qa nteggu-t xawem ura neccin. Ura neccin ɣarneɣ ijjen, mic as-neqqar, netḥessa, ntebbeɛ jamiɛ laxbar di Hulanda, di Fransa, marra ntebbeɛ-iten, neqqar-as, ya Rebbi ad tnejjid i aytmatneɣ iǧǧan dinni. I aytmatneɣ iǧǧan kadalik di Mrič. Ssanita qqareɣ-asen ad asen-tɛeẓmem. Asen-tɛeẓmem walakin bicert. Bicert liannahu weḥcen-ten lahl-nsen. Aṭas n yiwdan qa ttemḍaren dinni, neẓri-ten annahu tɛicen di zzenqet. Tɛicen, tsemma, tɛicen x uqaṭun. Tɛicen x uqaṭun dinni, u ssuluṭat lisbaniya tmares akisen ijjen lḥayf d ameqqran. Tuɣa ttawin-asen-d i aytmatneɣ, ttawin-asen-d min ɣa ccen nhar-a bellɛen xasen. Wa sen-ttiwin walu. Ad mmten dinni. Qqar-asen ɛeẓmem xasen, walakin ggem dinni ijjen waḥada mutanaqila n laṭibba ɣer lmeɛber n Blinṣar, sidfem-ten-d, kunṭrulam-ten dinni, 14 yum kunṭrulam-ten dinni, ggem-asen lxima, kunṭrulam-ten dinni, sidfem-ten-d ɣa aytmatsen, ɣa suytmatsen, abeɛda ɛla laqal ad mmten di tmara-nsen, niɣ ad ɛicen di tmara-nsen. D manaya xseɣ ad iniɣ. Musaɛadat laramil ḍaruri. Taḥiyya i Ssi Meqrac. Musaɛadat qa cireɣ ɣas, musaɛadat laramil, musaɛada n ay waḥed twaram-t d pubri, ay aytma suytma. D wa d awal i xseɣ ad iniɣ, u tḥeyyiɣ kenniw s waṭas, stamerrem di lminhaj-a. Cukran i kenniw, بارك الله فيكم، أحسن الله إليكم، وإن شاء الله الفرج قريب. U minzi ɣa nfaḥ aṭas, ura necc akiwem farḥeɣ dayes, huwa annahu liḥedd ssaɛa zéro, zéro ḥalat kuruna. Zéro ḥalat kuruna, u temmneɣ lmejhudat i tegg ddewla بحظر التجول. Tmenniɣ ura d ijjen wa iteffeɣ, tmenniɣ kur ijjen ad iqqim di taddart-nnes. Ɛawnet-aneɣ, ɛawnet-aneɣ, a yemmatneɣ, a suytmatneɣ, ɛawnem-aneɣ. إن شاء الله. U s lminbar-a tḥeyyiɣ kadalik aytmatneɣ marra ṣṣaḥafa, mani ma ǧǧan, الصحافة الوطنية والصحافة السمعية البصرية, n ṛṛadyu, kulci, wenni iteggen lmejhud-nsen, qqareɣ-asen ɛafakum, ɛafakum. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.